Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэм я еджэгъуэ пӏалъэщ, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъуащ медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Даур Борис. Икӏи и махуэщӏым ехъулӏэу лъэпкъылӏ цӏэрыӏуэм къыхуагъэфэщащ нагъыщэ лъапӏэхэр. Мейкъуапэ къикӏыу Налшык ухуэзышэ зекӏуэ гъуэгум теува шууейхэм километр щитху зыкӏуну мурад зыщӏа зекӏуэлӏхэм щапежьащ ди хэгъуэгум и дежи. Мы махуэхэм Мейкъуапэ и деж щекӏуэкӏащ Адыгейм и вагъуэщӏэ цӏыкӏухэр фӏэщыгъэцӏэр зрата епщыкӏутӏанэ къэралыбэ зэпеуэ фестиваль ин. Абы къыхэлыдыкӏыу хэтахэм ящыщщ Хьэбэз районым и Ашэмэз ансамблыр. Тхьэмахуэ кӏуам Урысейм и президент Владимир Путин яхуэзащ Урысейпсо зэпеуэныгъэу Большая перемена жыхуиӏэм и финалым кӏуа етхуанэ-ебланэ классхэм щеджэ ныбжьыщӏэхэм. Ар щекӏуэкӏащ Артек и деж. Къэралым и ӏэтащхьэми сабийхэм запищӏащ видеоконференц ӏэмалкӏэ. А ӏэмал дыдэмкӏэ ар епсэлъащ Архъыз и деж щызэхаубла Большая переменэм и унагъуэ сменэ зыфӏащам хэта щӏэблэщӏэми. Мы проектыр президентым и убзыхуныгъэу Урысей лъэкӏыныгъэ къызэбэкӏ къэралщ жыхуиӏэм и зы ӏыхьэшхуэу илъэс етӏуанэ хъуауэ хэгъуэгу псоми щолажьэр. Архъыз и деж абы къызэщӏиубыдащ сабий щитӏрэ ахэм я анэ-адэхэмрэ. Ахэр къэрал ӏэтащхьэм дэгуэшахэщ я гурылъхэмкӏэ, упщӏэ зэхуэмыдэхэри иратащ. Дяпэкӏэ ныбжьыщӏэхэм къапоплъэр щӏэныгъэ зыдрагъэгъуэт дерс хэхахэр, джэгукӏэхэр, спортым пыщӏа зэхьэзэхуэхэр. Махуэ блэкӏахэм Къэрэшей-Шэрджэсым и Общественнэ палатэм ӏэнэ хъурей иригъэкӏуэкӏащ. Ар хуэгъэзауэ щытащ урысейпсо ӏуэхуу цӏыхухэр къитхыкӏын жыхуэтӏэр минитӏрэ тӏощӏрэ зырэ гъэм зэрекӏуэкӏыну щӏыкӏэм. Мы гъэм ар екӏуэкӏынущ Автопортрет Северного Кавказа жыхуиӏэ грант проектым и щӏэгъэкъуэныгъэ хэлъу. Эпидемиер щытепщэ илъэсым абы и къызэгъэпэщыкӏэм, егъэкӏуэкӏыкӏэм зэхъуэкӏыныгъэхэр хилъхьащ. Цӏыхухэр къитхыкӏыныр дистанционнэ жыпхъэм иту ирагъэкӏуэкӏынуи лъэкӏыныгъэ къарет. Къэрал ӏуэхухуэщӏэ жыхуиӏэ интернет сайтым деж къигъэув къалэну хъуар дэтхэнэ зы цӏыхуми езыр-езыру щызэфӏихыфынущ. Минитӏрэ тӏощӏрэ зырэ гъэм цӏыхухэр къитхыкӏыныр зэхаублэнущ жэпуэгъуэм и зым икӏи мазэр икӏыху шэщӏауэ екӏуэкӏынущ. Журналист, тхакӏуэ, жылагъуэ лэжьакӏуэ, зауэмрэ гуащӏэдэкӏымрэ я ветеран Даур Жэхьфэр Урысейм и зыхъумэжыным и министрым къыбгъэдэкӏ фэеплъ медаль къратащ. Мы ӏуэхугъуэр здызэхэта Адыгэ лъэпкъ щэнхабзэ автономием и хэщӏапӏэм къеблэгъат Къэрэшей-Шэрджэсым и ветеранхэм я советым хэтхэмрэ Черкесск и военком Чернышов Александррэ. Сегодня нашему уважаемому ветерану Великой Отечественной войны Дауру Джагафару Ахмедовичу вручается медаль Министерства обороны памяти ветеранов Отечества. Ага, вот так. Поздравляю еще раз, чтобы вы еще долгие-долгие лета были вместе с нами и помогали нам проводить военно-патриотическую работу с молодежью. Спасибо большое. Спасибо вам за то, что вы делаете. Мыр Джэхьфэр и закъуэкъым игъэлъапӏэр. Джэхьфэр зыхэт адыгэ лъэпкъыр егъэлъапӏэ. Джэхьфэр сыт щыгъуикӏ дэ ди щӏалэгъуалэр игъэгушхуэу, щапхъэ яхуэхъуу, мис апхуэдэу дунейм тет, Тхьэм куэдрэ дяпэ иригъэт. Икӏи нобэ сохъуэхъу мыпхуэдэу иджырикӏ апхуэдэ тыгъэ куэд къылъысыну, апхуэдэ тыгъэ куэд тлъагъуну, апхуэдэ тыгъэ куэдкӏэ дигъэгуфӏэну сохъуэхъу Джэхьфэр. Хуабжьу си гуапэ хъуащ, сыту жыпӏэмэ, ди деж щыӏэ цӏыхухэми, ветеранхэм я унафэщӏхэми сащыгъупщэкъым. Защымыгъупщэр хуабжьу садолажьэ абыхэм, ӏуэхушхуэ ядызощӏэр. Псом хуэмыдэу сабийхэр я хэкур, я хамэр фӏыуэ ялъагъуу гъэсэнымкӏэ лэжьыгъэшхуэ идогъэкӏуэкӏ. Апхуэдэу гуп къызэдгъэпэщауэ сэ сриунафэщӏу еджапӏэхэм дыщолажьэр. Абы къыхэкӏкӏэ псори зи фӏыщӏэр Текушиев Николай Республиканский советым, нэхъыжьхэм я советым и тхьэмадэра. Арат лъэӏуари, сэ сэ итха цӏыхухэм сыхэзытхари Николайщи, псом япэ Николай фӏыщӏэшхуэ хузощӏыр. Лъэпкъыр зыгъэлъэпкъыр хэкурщ, жиӏэр адыгэм. Атӏэ адыгэ псоми я ӏуэху зезыхуэн хасэ къызэгъэпэщынри хэкужьыращ здызэфӏэувауэ щытар. Илъэс пщӏищ хъуащ а хъуэпсапӏэр, гупсысэр нэрылъагъу зэрытхуэхъурэ. Бадзэуэгъуэм и щым Мейкъуапэ деж Дунейпсо Адыгэ Хасэм и Хасащхьэм и зэӏущӏэ щызэхэтащ. Абы къыхэкӏщи, ди дэлэжьэгъу Щакӏуэ Мусалий ДАХ-м и къэпщытакӏуэ гупым и тхьэмадэ Адэмокъуэ Албэрд хуэзащ. Альберт, апхуэдэу Мейкъуапэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и Хасащхьэр щылэжьакӏэ, уэ дауэ плъытэрэ ӏуэху нэхъыщхьэ хуэхъуауэ сыту пӏэрэ дяпэкӏэ Хасэр лэжьэным хуэгъэзауэ зэрылэжьэпхъэм, и ӏуэхур зэригъэзахуэм, къызэрилъытэжым, зэрыхэплъэм, къилъытэхэм хуэгъэзауэ нэхъыщхьэу плъытар сыту пӏэрэ? Мейкъуапэ екӏуэкӏар мыр иужьрей Хасащхьэм и зэӏущӏэ. Уэ зэрыпщӏэщи, Дунейпсо Адыгэ Хасэр илъэсищым дей зэ зэхуэсышхуэ ящӏри, абы хэтхэр Хасащхьэри, зыгъэзащӏэ гупри, щӏэжьыплъыкӏ сэр хуэдэхэри, ахэр щӏэрыщӏэу хахыж. Мы гъэм Тхьэм жиӏэмэ, мы гъэм бжьыхьэм, бжьыхьэпэ мазэм, сентябрым и 30-м Налшыч дей екӏуэкӏыну епщыкӏущанэ зэхуэсыр. Ди хабзэ нэхъыщхьэр мы Урысей Федерацэм Министерствэ юстицэм зэрыщӏэтхар, абы зэхъуэкӏыныгъэ хэтлъхьэнэмэ, дэ ӏуэху зэрытщӏэн хуейр хабзэ. Хабзэ нэхъыщхьэр ди устав жыхуэтӏэра. Абы мыдей болъагъу иджы мы гъэ кӏуами Конституцэм хэплъэри, Конституцэ щӏэ гуэрэ къащта. Ахэри сытри къыхэплъыту ди хабзэ нэхъыщхьэр, уставыр, ахэр зэбгъэзэхуэжын хуей. Мис ара упщӏэ нэхъыщхьэр. А зэхуэсым укӏуэн папщӏэ иджы дэн дей хасэ 70 хуэдиз дыхэтщи, хэгъэгухэм къикӏауэ. Абыхэм зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏын хуей. Республикэм хасэ зэхэтым, Адыгэ Хасэ Черкесский парламент къыбгъэдэкӏыу и хэтыну. Плӏы хэтыхэ абы ипэкӏэ хэхауэ щытахэр, хасащхьэм хэтхэр, зыгъэзащӏэ гупым хэтхэр, итӏанэ къэпщытакӏуэ гупым хэтхэр. Ауэ щӏэрыпсу аргуэру нэрыбгиплӏ хэтын хуейщ. Мис а нэрыбгиплӏри зэгъэзэхуауэ щытын хуей, хахауэ щытын хуей. Мыпхуэдэ зэхуэсхэм дей Дунейпсо Адыгэ Хасэр хоплъэр щӏыналъэ хасэхэм, хэку хасэхэм я лэжьыгъэм къыщалъытурэ. Мы зэм къыщыфлъытар сытра, дауэ фыхэплъа? А хасащхьэр илъэсым дей тӏэу мынэхъ мащӏэу зэхыхьэн хуейхэ. Иджы мы чэзукӏэ Мейкъуапэ къалъысати, абы апхуэдэм дей а здекӏуэкӏым емылъытауэ, ауэ иджыпсту зэтехуащира, а хасэ къэскӏэ я ӏуэху, я лэжьыгъэ зэралэжьым, къайхъулӏэ къаймыхъулӏэхэмкӏэ я тхьэмадэхэр къопсалъэ. Иджы мис Мейкъуапэ япэрауэ хасэ сыт зэрызэхэтыр къегъэлъагъуэ я республикэ унафэщӏри зэрыхэсар, я тхьэмадэ, я нэхъыжь, я еджагъэшхуэ сытхэр зэрыщӏэсар, кърагъэблагъэ, къызэрытпыкъуэкӏар, здекӏуэкӏа щӏыпӏэр, фӏы дыдэу зэрагъэпэщахэ, хьэщӏэщ сытхэр. Итӏанэ ди лэжьыгъэр иуха нэужькӏэ музейм ари хэту, я ӏуэху зехьэкӏэм хэту музейм деблагъэри деплъахэ. Ар куэд и уасэ, абы псалъэм папщӏэ хуабжьу згъэщӏэгъуа, уэри фӏыуэ пцӏыху Гъукӏэ Замудинрэ Унэрокъуэ Раерэ я пщащэ, Тӏэшхэ я нысэ. Абы зы теплъэхэр ещӏ, теплъэщӏэхэр ещӏ, ар мис а Къуэкӏыпӏэ музейм дей щагъэлъагъуи кӏэрылъхэти, хуабжьу згъэщӏэгъуа. Итӏанэ пэш хэха хуащӏа мы гъэм илъэс 90, ари бжьыхьэм и тӏощӏейрэ мэхъу, а фӏыуэ тцӏыху ди лъэпкъым и фӏыуэ бгъэдэлъыр хэӏущӏыӏу зыщӏа Стӏащ Юрэ. Абы пэш хэха хуиӏэу ягъэлъагъуэ. Абы техуэу тхылъ дэгъуэхэр къыдата, зы тхылъ фӏыуэ. Ар фӏы дыдэу щӏа Стӏащ Юрэ ищӏауэ хъуар иту, плъыфу, мо Ислъэмей, итӏанэ Налмэс. Сытми къэфакӏуэ цӏыху цӏэрыӏуэхэр уэрэдыӏуэхэм фащэкӏэ хуэпауэ, мис ахэр дагъэлъэгъуа хуабжьу. Ауэ мы зэхуэсым зэи тедмых бзэмрэ хабзэмрэ, атӏанэ хэхэсхэр хэкурыс зэрыхъужынэм а гъуэгур нэхъри махуэ зэрытщӏынэм кууэ дрипсэлъа. Абыкӏэ унафэ пыухыкӏахэр къэтхьа. А ӏуэху псоми къыдэкӏуэу илъэс пщӏищ Дунейпсо Хасэр щрикъукӏэ. А махуэм дауэрэ хуэкӏуэну я мурад? Сыт щӏапхъэу ябжыр? Тхылъ къыдагъэкӏыну, атӏанэ дэнэ щыпсэу адыгэхэм зыхуагъазэуи тхылъ къащтэну, унафэ къащтэну, мы илъэс пщӏищ зэӏэбэкӏыжмэ, ар къэзыӏэтахэм, абы фӏыуэ хэлэжьыхьахэм ягу къагъэкӏыжыну, псэухэр кърагъэблэгъэну, ягъэфӏэну, ягъэлъэпӏэну. Адэ уэрэ сэрэ дыщыхэтахэм, япэ зэхэтшахэм, мис мы бохъшэ ӏуэхур-щэ? Мис а щӏэзыплъыкӏхэм я ӏуэху нэхъыщхьэ сыт хэлъыр? Мис ахэр хэтыпщӏэ, итӏанэ хасэм зыщӏэгъэкъуэн жыхуэпӏэр, мис ахэр сэ къызэрыслъытэмкӏэ тхузэфӏэкӏакъым. Мис ар тхузэфӏэкӏыну сыхъуну сыхуей. Республикэ къэскӏэ щхьэж адыгэу хъужыну хуейм, адыгэу зылъытэжхэм я гуащӏэм къыхэкӏауэ хэтыпщӏэ, дэӏэпыкъуэгъу, мис ахэр тхузэфӏэкӏакъым. Абы хуабжьу делъахъэ. Ар иныкъуэ зыхузэфӏэкӏхэм иджысту псалъэм папщӏэ гъуэгу уасэри, хьэщӏэщри, дызэрызэхыхьэхэри, зыхузэфӏэкӏ гуэрхэр зыкъытщӏагъакъуэ мыхъумэ, уэт псалъэм папщӏэ сэ зэрыхуейм хуэдэу, япэм зэрыгупсысэм хуэдэу, щхьэж унагъуэ къэскӏэ цӏыкӏуи ини зэхэтлъхьэу зэхуэдэу, мис апхуэдэу бохъшэ диӏатэмэ, ди зэхэтыкӏэми ефӏэкӏуэнут. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущи, иужьым ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Хочешь получить качественное образование? Поступай правильно. Поступай в ПГУ. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ноғай районында яңы социалдық манелігі болған меканнардың құрылысы басланяқ. Абаза район ақытқәа рԥныла аӡы агаЗааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҳәақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Мазэ блэкӏам и илъэс плӏыщӏрэ тхур игъэлъэпӏащ медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэбэздэс Даур Борис. Даур Индрис и къуэ Борис и цӏэр зэрыкъэралу уеблэмэ къызэфӏиха къэхутэныгъэхэм нэгъуэщӏ къэралхэми уасэшхуэ къызэрата щӏэныгъэрылажьэщ. Мазэ хъуауэ къэралым и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм къикӏыу абы хъуэхъухэр къыӏэрохьэр. Феплъ адэкӏэ. Лъэпкъышхуэ дэ дызыщӏахэр, ди гум илъ зэпытынщ, дамыгъэу дэ къытхукъэнахэр щыпкъагъэ хэлъу тхъумэнщ. Мазэ текӏыжами, нобэ къыздэсам Даур Борис хуаӏэт хъуэхъухэр. Апхуэдэу мы махуэхэм абы и къалэ фэтэрым къеблэгъат Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа и ӏыхьлы, и ӏэулэд, и ныбжьэгъухэр. Сыт хуэдэрей адыгэ ӏэнэм и дежи нэхъыжь жьантӏэм дэс и хабзэщ. Зэкӏэ зыдмыгъазэу, зэкӏэ дымыкӏуэми, занщӏэу Борис къытхуаӏэт, Апхуэдэ къуэш уиӏэкъым, апхуэдэ жаӏэри. Иджы абы къыхэкӏкӏэ нобэ мы ди пшыхь хъарзынэр къыщӏэдзэну сыхуей Даурхэ ди гимнымкӏэ. Апхуэдэ гимн гуэр тхащи, згъуватӏэ. Даурхэ лъапсэ къуэпсыр хы Фӏыцӏэ ӏуфэм къыщӏедзэ, абазэхэу лъэпкъ гъуазэр гущэ хэхауэ дэ тхуохъур. Лӏыгъэншэ хъуакъым Даурхэ, цӏыхугъэ щхьэкӏэ яубакъым, къудамэ лъэщхэм заубгъуу гъащӏэ гъуэгуанэр къэткӏуащ. Лъэпкъыр гуэшами, Абхъазым, Осетием дэ дынэсами, псори зы быну дыкъэнащ, адэжьхэм я щӏыхьыр тхъумащ. Гъэлъэпӏэныгъэ усэм и гъусэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа Дунейпсо Артиадэм и унафэщӏым и къуэдзэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Бетыгъуэн ӏэуеси, артисткэ уэрэджыӏэ егъэджакӏуэ Даур Ирини я псалъэхэри а псом я гъусэщ пшыналъэ дахащэу артистышхуэ Къуэдз Абубэчыр игъэзащӏэхэри. Даур Борис лъэпкъым и набдзэу жыпӏэ хъунур сыту жыпӏэмэ, дэ ди лъэпкъым ауэдэу цӏыху куэд къыхэкӏакъым медицинэм епхауэ лажьэу Урысей псом ауэдэ ехъулӏэныгъэ зыӏэригъэхьауэ. Сэ си гугъэмкӏэ а щӏалэм хуэфащэу сыт хуэдэ псалъэ дахэ жытӏэми. Аращ сэ нобэ си мызакъуэу ди Къэбэрдей-Балъкъэрым щыцӏэрыӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщынэмыщӏауэ Кавказым ди цӏыху цӏэрыӏуэхэр си гъусэу сыкъыщӏэкӏуар. Уеблэмэ мес Даур Иринэ, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Ингуш Республикэми, Осетие Ищхъэрэми и цӏыхубэ артисткэ, профессорщ ди Социалистическэ государственнэ музыкальный театрым и народный артист, цӏыхубэ артист Къуэдз Абубечыр. Абубечыр дэ пшынауэ нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу мы Кавказым исхэм ящыщщ. Сыхуейт нобэ Борис и махуэ лъапӏэм Ирэ уэрэд жиӏэну Абубэчыр а макъамэ дахэхэм хуейуи нэжэгужу дызбгъэдэсыну, тлъагъуну, тлъытэну, пщӏэ хуэтщӏыну. Дохъуэхъу Борис иджыри илъэс куэдкӏэ тхуэузыншэну, и ӏэщӏагъэм хигъэхъуэну, адыгэ лъэпкъыр ипэкӏэ игъэкӏуатэу щӏалэгъуалэм гъэсэныгъэ яхилъхьэу куэдрэ тхуэпсэуну. Икъукӏэ си гуапэщ Борис хуэдэ дэлъху сэ зэрызиӏэр. Борис и ӏэщӏагъэм цӏыхур игъэгуфӏуращ, игъэузыншэуращи, сыхуейщ куэдрэ а ӏэщӏагъэм ирилэжьэфыну. Нобэ мис щӏалэщ, дахэщ, абы и ныбжьыр абы епт хъунукъым. И ныбжьым теухуауэ ӏэджэкӏэ нэхъ щӏалэщ Борис. Аращи, и махуэ лъапӏэм теухуауэ нобэ дызэрызэхуэзар ӏейуэ сигу ирохь. Даурхэ мис дызэгъусэщи, срогушхуэ, си гуапэщ. Даур лъэпкъыр лъэпкъ дахэщи, дахэм къыхэкӏа цӏыху дахэщ Бориси. Ялыхь куэдрэ абы и гуфӏэгъуэ куэд дегъэлъагъу. Езым и гуфӏэгъуэ къудей схэмыту и бын, и быныж гуфӏэгъуэ куэд Алыхьым дегъэлъагъу Даур лъэпкъым. Сыт хуэдэрей гуфӏэгъуэ ӏэнэри ягъэдахэр хъуэхъухэм, пшыналъэхэм, нэхъыщхьэу Бетыгъуэн ӏэуес къыщӏэкӏуар арати, Артиадэм и нэӏэ щӏэт цӏыхушхуэхэм ящыщу медаль гъэнэӏуа къыхуагъэфэщащ. Абы и гъусэу адыгэ пыӏэ дахи къыхуашащ и адыгэ цейм и гъусэу зэрихьэн папщӏэ. Къазнэт Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ижь-ижьыж лъандэрэ ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏа хабзэ дахэхэр зыщыдгъэгъупщэкъым. Махуэ бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэ шууейхэр Мейкъуапэ къикӏри Налшык нэс зекӏуэ кӏуахэщ. Ди хэгъуэгум къыщеблагъэхэм абыхэм япежьащ ди тезых гупри. Пасэ зэманым къыхэкӏа къыпщагъэхъуу, гъуэгуанэ кӏыхь зэпаупщӏри, ди хэгъэгум къыщыхутахэщ пщӏэрэ щӏыхьрэ зыхуэфащэ зекӏуэлӏхэр. Бэчмырзей щыщ Дэхъу Анзор я пашэу Мейкъуапэ къыдэкӏа шууейхэм километрэ щитху якӏуну адыгэ щӏыналъэм и къуэкӏыпӏэ гъунэм я лъэр хуаунэтӏащ. Беслъэней къуажэмкӏэ ди хэгъэгум къихьа хьэщӏэ лъапӏэхэм ди шууейхэр япежьэри зэгъусэу зэдакӏуащ теуэгъуэ бжыгъэ. Хъумэрэн цӏыкӏу мэжджытым и деж къыщыувыӏэхэм тлъэкӏащ дайпсэлъэну. Гуп дыхъуу дыкъежьауэ Къэбэрдейм докӏуэ. Ди хэкуу. Адыгэ хэкуищу иджыстунэ къытхуэнам дакъыкӏуэцӏрыкӏыурэ дакърокӏуэ. ӏуэхур къызэтыдогъэувэж, догъэкӏуатэ Алыхьым и шыкуркӏэ. Щӏалащӏэхэм зэрагъэуӏу, я гуапэу зэрахьэ, ягъэбэрэчэт. Ди ныбжьэгъуу, ди къуэшу Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ исхэми, Къэбэрдей-Балъкъэрым исхэмкӏи дзэхохьэхэ, дзэхокӏхэ. Нобэрей махуэм теухуауэ дигу къридзэри дахэхьэн хьэщӏэу. Нобэ махуэ еплӏанэ хъуауэ дыкъокӏуэ. Шыхэр гугъу едмыгъэхьын щхьэ гъуэгуанэ пытчмэ, зыдгъэпсэхумэ, шыхэми загъэпсэхурэ. Цӏыхуфӏ гуэрэхэри дяпэ къихуауэ драгъэблэгъа, дагъэхьэщӏа, шхын гуэри, сыти, псори тхузэрагъэзахуэрэ дыкъокӏуэ Алыхьым и шыкуркӏэ. Сыт хуэдэ къуажэ фыкъыздэувыӏахэр? Дыгъуэзжэш Беслъэней дыкъыщыувыӏа, абы ипэрей махуэ Джабэ Лъабжьэ и цӏэу урыс къуажэ гуэрэ дыкъыщыувыӏат. Абы ипэкӏэ Майкоп дыкъыщыдэкӏым, сэ си къуажэ Хуэдз и цӏэу абы дыкъыщыувыӏэри, дыкъызэкӏуэцӏрыкӏауэ дыкъокӏуэ. Мейкъуапэ къикӏхэу ди хэгъэгум къэсыху махуэ бжыгъэ тетами, шууейхэм я нэгум зэшыныгъэ щыплъагъутэкъым. Я гум къридза зекӏуэм, ӏуэхуфӏ къыщӏежьам къару къахилъхьа къыпщагъэхъуу, щӏалэхэм ягухэр къыдэшеяуэ нэфӏэгуфӏэхэт. Непэ ткъошхэм ади тыкъэкӏуагъ, черкес ӏэлежъхэм ади тыкъэкӏуагъ. Ай ыуж теубытагъэу Къэрбатае тыкӏот. ӏаплӏ фабэхэр зэрэтщэжьын, сэлам зэрэтхыжьын, дэхэ цӏыкӏоу тади дгъэзэжьын тэӏо Тхьэм шыкуркӏэ. Дауэ зекӏуэр екӏуэкӏрэ? Темызэшэу тытхъэжьзэ тыкъэкӏуагъ. Зэдэсэмэркъэузэрэ тыгушӏозэрэ. Етӏани мы фэдэу къытпэгъоӏитхэу мыдей тыкъыздрагъэблэгъагъэм тытхъэжьзэрэ нахь жьым тыкъихьызэ тыкъэкӏуагъ. Адыгэшхэр дауэрэ къакӏуэрэ, гугъу ехьхэрэ? Бэлыхь, бэлыхь. Тэ темызэшмэ ахэр езэшрэп. Хъумэрэн цӏыкӏу зы тэлайкӏэ жьы ӏурыхьэгъуэ зрагъэгъуэта нэужь, шэджагъуэ нэмэзри къызэфӏахри шууейхэм я зекӏуэм пащэжыр. Инжыджыпс ӏуфэм шыхэм я псыхуэлӏэри щыщхьэщахри, я гъуэгур Адыгэ хьэблэкӏэ яунэтӏащ. Адэжь лъахэм гушхуэныгъэрэ щыпкъагъэрэ зыхэлъу ирикӏуэ адыгэлӏхэмрэ адыгэшхэмрэ уи гур хагъахъуэрт. Дыгъэр а махуэм жьэражьэми, шууейхэм цейхэр ящыгъыу, пщӏэрэ щӏыхьрэ яӏэу адыгэ щӏыналъэм ирикӏуахэщ. Адыгэ хьэблэдэсхэм зекӏуэлӏхэм шупежьэ къыхуащӏащ фӏэхъускӏэ ирагъэблагъэу. Щӏалэгъуалэхэр нобэ мис икӏи зэкӏэлъокӏуэ, нобэ ӏэмэпсымэ куэд щыӏэ, уигу къыщридзэм и дей телефонкӏи узэхуотоуэ. Апхуэдэ унафэ къащтэри дынэкӏуэну япэрей Пасэрей щӏыкӏэм хуэдэу, зэрызэкӏэлъыкӏуэу щытам хуэдэу дызэкӏэлъывгъакӏуэ, жари, щӏалэхэм жьы ящӏэту щыт, псынщӏэу мэшэс йожьэхэри, адыгэлӏыр-тӏэ зекӏуэ къыщохьэ, жеуэ псалъэжь щыӏэти, зекӏуэ къащохьэ щӏалэхэ, хуей, къакӏухьыну хуей, заплъыхьыну хуей, япэм ди нэхъыжьхэр зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэ гъуэгухэмкӏэ зэкӏэлъокӏуэри. Ди гуапэ-тӏэ дэри догуфӏэ щӏалэгъуалэм Мис мыпхуэдэу хьэщӏэ къытхуокӏуэхэ, Майкоп къокӏри, ди дей къокӏуэ, Адыгэ-Хьэбли мис къокӏуэ щыжаӏэкӏэ-тӏэ догуфӏэри дапожьэ, къуажэм дэсхэри къызэхуосри мэгуфӏэхэ, нобэ псоми фолъагъу. Адыгэ-Хьэблэ къуажэкум и деж жылэдэсхэр хьэщӏэхэм къыпежьахэщ, фӏыщӏэ хуащӏащ. Цӏыхухэм сурэтхэр траха нэужь, гъуэгуанэ кӏыхь зэпызыча шууейхэм зрагъэгъэпсэхуну хьэщӏэщымкӏэ ирагъэблэгъащ. Пщэдджыжьым зекӏуэлӏхэм Къэбэрдей щӏыналъэмкӏэ яунэтӏащ. Кушпэ Маринэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэчиифӏэхэм я лъахэ жиӏэу фӏэщыгъэцӏэ иратащ сабийхэмрэ ныбжьыщӏэхэмрэ ябгъэдэлъ зэчийхэр къыздыщӏагъэщ Урысейпсо творческэ зэпеуэ иным. Ар куэд щӏауэ щокӏуэкӏ ди къэралым икӏи и нэӏэ щӏэтщ абы и хьэрычэтщӏакӏуэ Урысей Федерацэм и Коммунист партым. Хэгъэгу-хэгъэгуурэ Урысейм и деж щокӏуэкӏ зэпеуэныгъэхэр. Ахэм щытекӏуахэм Москва щызэхэтыну гала-концертым зыкъыщагъэлъэгъуэнущ. Ди республикэм и деж щызэхаша апхуэдэ концерт зэпеуэр тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, щекӏуэкӏащ Хьэбэз районым и деж. Дэт ДК-м и утыкур гъэщӏэрэщӏащ космос теплъэ зиӏэ пкъыгъуэхэмкӏэ. Космосымрэ наукэмрэ темэрат къылъысар Къэрэшей-Шэрджэсми, арат апхуэдэу зыкъэгъэлъэгъуапӏэр щӏызэлъэӏухар. Абы къикӏрати, космос темэр уэрэдми усэми куэду къыхэщын хуейт, лъэпкъ къафэхэмрэ уэрэдхэмрэ я гъусэу. Ипэ улъадэу жыпӏэмэ, конкурсым хэтхэм ар къызыхуэтыншэу къызэфӏагъэкӏащ. Адыгэ-Хьэблэ районым къикӏат Амрэ къэфакӏуэ гупыр, Абазэ районым щыщ артист ныбжьыщӏэхэр щыӏэт, Ноктюрн къэфакӏуэхэр Усть-Жигутам къикӏат, Эксклюзив къэфакӏуэ ансамблыр Ставрополь крайм щыщт, щыӏащ Ищхъэрэ Осетие Аланием щыщ артист ныбжьыщӏэхэри. Апхуэдэ къабзэу, Хьэбэз районым къыбгъэдэкӏыу зыкъэзыгъэлъэгъуахэм яхэтащ зэпеуэ фестиваль куэдым я лауреат Адииху, Ашэмэз, Сэтэней ансамбль цӏэрыӏуэхэр. Хуабжьу ди гуапэурэ дыкъэкӏуакӏэ къызэрыджауэ сабийхэри хьэзырыху дгъэхьэзыра. Сабийхэр есащ иджы нэхъри нэхъ яхыхьэу къэфэну хуей, загъэлъэгъуэну хуей. Москва гуэрхэри жаӏати, дызэрытшэкӏуэну дыхуей, нэхъри дыкъэфэну зодгъэлъэгъуэну мыращ, ари апхуэдиз дгъэхьэзыра. Мы фызэрыува къудейми къегъэлъагъуэ Фирэ уи пшынэм сыкъ жэуэ зэригъэуву ещхьу увахэ иджыпсту. Жиӏэт-тӏэ. Тхьэ игъэпсэу сэ жысӏэныращи, Алик куэдрэ дяпэм Алыхьым иригъэт, и сабийхэр дахэу къегъафэ, родительхэри къыхуэарэзыщ, къуажэри къыхуэарэзыуэ, дэнэкӏэ кӏуэми ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏэу куэдрэ куэдрэ Алыхьым зэдигъэлажьэ. Алик псори зи цӏэ Тхьэм игъэпсэу, апхуэдэ къабзэ ди главар Иуан Руслан, Олег зи сабийхэм я фащэри, я поездкэхэр псори тхуэдэжри, япэ куэдрэ Алыхьым иригъэт. Къэфакӏуэ ансамблхэм нэмыщӏу щыӏащ уэрэджыӏэхэри усэ къеджэхэри. Езанэ нагъыщэ зиӏэ лауреату жюрим сыткӏи зэдэарэзыуэ къыхахащ Хьэбэз щыщ Жумай Беллэ цӏыкӏу и усэри къеджэкӏэри и космонавт фащэри. Усть-Кутэ районым щыщ щӏалэщӏэ Биджиев Родион мыр езанэкъым зэчиифӏэхэм я лъахэм зыкъызэрыщигъэлъагъуэр. Тӏури къызэджар щӏы хъурейм и япэрей космонавт лӏыхъужь Гагарин Юрий теухуа усэщ. Мы гъэм апрелым убгъуауэ ягъэлъэпӏащ Гагарин космосым зэрылъатэрэ илъэс хыщӏ зэрикъуар. Арати, а юбилейм ехьэлӏауэ щытащ мы темэр къыщӏыхахари. Жумай Белли, Биджиев Родиони я усэ къеджэкӏэр иджы зэхахынущ Москва и деж щекӏуэкӏыну кӏэух концертышхуэм. Ахэм къинэмыщӏауэ, къэфакӏуэ ансамблхэри куэду щытекӏуащ зэпеуэм. Зэрыпсэууэ конкурсым и гугъу пщӏымэ, жыӏэпхъэщ мыбдеж Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир и унафэкӏэ къызэрагъэпэща Лидерские проекты жыхуиӏэ некоммерческэ организацэм и мылъкукӏэ зэрырагъэкӏуэкӏыр. Хэгъуэгухэм я деж ар щрагъэкӏуэкӏын папщӏэ грантыр къыхуаутӏыпщащ Урысей Федерацэм и ЛКСМ-мрэ КПРФ-мрэ. Зэпеуэр зэры-Урысейуэ илъэсиблым щӏигъуауэ йокӏуэкӏ, ауэ Къэрэшей-Шэрджэсым ар мы гъэм ещанэрейуэщ къызэрытхуэкӏуэр зэрыхъур. Урысей Федерацэм и ЛКСМ и ЦК-м и лэжьакӏуэу Москва къикӏа Губановэ Александри, КПРФ-м и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и япэ секретарь Бытдаев Кемали зыжьэу зэдыжаӏащ республикэм зэчиифӏэ щӏалэгъуалэ зэрикуэдыр, нэхъыфӏхэр къыщӏэгъэщынымкӏэ мыпхуэдэ зэпеуэхэр икъукӏэ зэрыщхьэпэр. Къарнэ Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. И снится нам не рокот космодрома, Не та ледяная синева, А снится нам трава, трава у дома, Зеленая, зеленая трава. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхудощӏыж дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу, пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метрих, метр пщыкӏущ напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщӏищрэ тӏурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщӏищкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщӏищрэ тӏурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ уэфӏу щытынущ, махуэм градус пщӏищрэ зырэкӏэ хуабэу щытынущ, жэщым градус тӏощӏрэ зым нэс хуабэу иӏыгъынущ.